Abahlali baKwaMzizi ngaseMbizana eMpuma Koloni bayavutha ngumsindo ngedabi lomhlaba. Iqela labahlali lingene ngetshova lamisa ngxi umsebenzi wezamahlathi nowokombiwa kwesanti owenziwa kulo mhlaba. Bathi abaxhamli kwaphela kulo mhlaba ungaphaya kweehectare ezingamawaka alishumi. Bakhala ngelithi nangona urhulumente kuvumile ukuthathelwa kwabo umhlaba iminyaka yo-1980 kwaye yahlawulwa imbuyekezo yemali engaphaya kwe-40,000 kwintsapho, kodwa urhulumente usilele ukumisela iinkqubo zophuhliso kulo mhlaba. Abahlali bangena ngetshova kumhlaba abawubiza ukuba ngoyisemkhulu. Bathi zirhuqisa umrhaji iinkqubo ezenzeka apha. Ingxaki esinayo uba sibuyele emasimini wethu apho sasakhe khona sisuswe ngurhulumente ezophuhlisa umhlaba. Akawuphuhlisi umhlaba, instead ubulele iprojekthi ebikhona. Namsebenzi ukhona ngowo grade engakanani uhlala zincame awuxobula ingodo ahlupheke nengodo ngona msebenzi ukhona imihlaba ehleliyo engasebenziyo since kwabuya lo mhlaba. Bathi ushishino lwesanti kulo mhlaba lubaphathe emanyeni. Bathi luphazamisa abaleli ukuthula. Ngutata omkhulu lo belapha ngutata omkhulu ongekhoyo ngowapha utyolo utatiwe Kodwa bambi umnqwazi awuqini zezi zikhalazo zibekwayo. Ukubona njengabantu abanye babo bengekho kuba babezi-members zikaSinawo baxhamla bona ngokuthi baqatshwe xa kunezikhala. Isebe lezemihlaba lithi lo mhlaba yinxalenye wenkqubo yomhlaba oza kubuyekezwa. Itayitile bayinikiwe ikopi of title yalo mhlaba obuyiselwa kubo apha bantu. Siyafuna ke ngokuba ke phaa kube khona idivuba isekhona imali ye-development ekwelicayo karhulumente, imali engange-30 million elapha kwelicala lethu isengavelisa la swekile kade ivelisa okanye any other thing ezayenza abantu bakwazi uba baqesheke bakwazi ufumana nakhona ke i-livelihood. Le mihlambi yalanayo ivuma ngazwinye ukuba urhulumente makayitshaye isaqhuma angenelele. Athule joka kwiindaba ze-SABC, baKwaMzizi nganeno eMpizana.